borok, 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 borok. Sijak. Hello guys, jotono lamsugo. Happy Durga Puja jotono. Hinkhe chwng tabuk khai buk rwna thango, miya rok khai puja bo naimaya, tini simi se nainani hinwi tabuk wngkha salo horo, horo to na naimani naimaya samya, tabuk khai buk rwnani thangwi tongo. Hinkhe norok sabo sabo buk rok rwkha comment khe sadi, hinkhe tabuk eko ani dress kanwi thangkha ang green colour ni, hinkhe mung mwchangkha comment khe sadi. Hinkhe thangwi tongo tabuk khai. Wngkha chini oro buk rwnani onek emergency, tabuk buk rok jugal je oro thangwi se jugal nai, hinkhe tabuk doti doti thanglai tongo, ri rok kanwi mukhang rok makeup sekap khainani dur. Kunu phano wakhum rok paijakya ang, oboni bagwi haino ahikeno thanai nai tongdi norok chaya karwi video no. Chwng tamo tamo khai tho. Eko ani bwsa kai o dress kanjak. Phunuk lai mama. Ijang phunuk. Ijang, ijang naikhan gara. Yang nahadi yang. Ani yang si nahadi. Ika skirt bai top kanjak mung mwchang liya. Hemde. Ani loge himna pho bokhai. Iko. Chwng tabuk khai thanglai tongo. Thangwi phunuk si ano pura lama o satung tungo. Tabuk hinkhe mondiro phai sok paikha, mondiro phai sok takhe buk rok rwlaikha, bui mwtai rok khulumlai naigadi, chwng khai last se wngkha hai ma tongkha. Onek kwbangma books barok bai paikha, hinkhe chwng khai pura late wngsukha, pura swlamwi se o jaga o swnamwi se rwnani hinkhe ba. Wngkha tabuk swnamwi rwbai jora phai sok paiwi, hinkhe hati paiwi ta bus. Hinkhe tabuk khai bwchalai nailai tongo. Hinkhe bui tamo tamo khai oborok nai tong ta, hinkhe mum dukathi rok sogwi khulumnai khulumwi wngkogwi joto paiwi tabuk khai naigadi borok bangmani buk rwnai borok bango. Horo phaimaya rok khe salo phaiwi puja nai thanglaio, hinkhe chwng khai to horo phaimana, phaiman phano phaphamani phaimaya saimaya. Nini to goi kasam, katal le. Onek, onek somoi naising tongma pore tabuk khe boli rwna naikha, mane pun tana naikha, sorry. Hinkhe obo khalai tongo, hinkhe chwngbo bwchalai nailai tong ta, kun jaga beraijakya, o dogano tamo beraina tong hinwi beraijakya. Ma Durga no mamang se nai tonglaijao. Hinkhe bus rok barokma nai tongo, bui tam tam khai nai tonglai. Tabuk khai pun rok tamnai puja rok paibai, tabuk khai jani jani prosad rok telangnai thana bagwi chini oro to kotor khaimya ta, bir wnglaijak naigadi. Borok kwbangma ekdom joma wnglaikha jani jani prosad barokmani, buk barokmani oborok twlangna bagwi. Hinkhe angbo maya kho, angbo nai tongo, hinkhe borokno kisa video chagwi narwkha hinwi video khlai tongo ta, hinkhe wngkha nalai tongo books rok, borok bangsukha, taisingo aswk kwbang kwrwi, tabuk khe borok borokni sok paikha jara o je wngkoni malik rok phaisok. Tabuk khe nogo thanglai tongo, lama himlai satung kutungma o bus rok twlanglaiwi. Nogo phai prosad rok bagwi charwi paikha, obo khai o nogo chini nok ganani borokno prosad rok hwnna naio. Hinkhe eko obo hinkhe nogo narwkha, prosad chalai baikha. Onek lengkha pura, lengsuka pura. Anjali rok manaya pujari kwrwi phai hinwi. Pura buk rok rwui, wngkor rok rwui phaikha. Wngkor buini wngkor rok boli rok naiwi phaikha ta. Hai. Watwi phai tongo. Puja le naiman glak khna tai watwi phaikai. Tini watwi je phai tongkha khe tai puja nuk glak chwng. Chwng le puja swrwngmani nas naiya kho, sudo buk simi se rwi phai kho, obo se watwi. Sari kaham tabuk hwnkhe watwi rok sari kaba mwtai naina hinwi ongkhor laikha nokni oro no sok paikha bazar o. Wngkha puja beraina ma Durga no borok borok naithok naithok borok mondir rok naithok nailaina hinwi thang ongkhor laikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe naigadi obo chini o parani bazar o borok bangmani naigadi o jaga o borok pura bir wngjak chini oro jomio agi o sikla phuru teibo jomio ang sikla phuru rogo. Hwnkhe tabuk hwnkhe tei wngkha chini bazar kotor jaga o tharwi ta oro kwbangma jaga, kwbangma jaga puja khai bwla. Hwnkhe jaga o jaga kwbangma berai nailainai. Hwnkhe first day o khai eko oro first thanglaikha tabuk. Hwnkhe obo hwnkhe oro swkang hablai sini ta yang first day ni jaga o khe hase hapjakliya hwnkhe obo o jaga o first habwi tabuk o jaga o first nainai oro khe orchestra bo cholio pura naidi borok bangmani. Norok nai tongdi ang norokno phunugwi tongnai choya sak choya karwi naidi nai chajak hwnkhe kisa like share khai rwdi. Chini parani nai pai, nai pai tabuk khai naidi oro first day oro naikha ma Durga naithok khe swnamjak ekdom duita duita mwtai naidi oro khai duita obo khai chikon tei mini khai swnamjak omo khai kotor naidi naithok sukha ma Durga aswk khe bwrwi naithok khna ma Durga pura chwng rok khai chwngno khai bo mwtai ta khasido aswk sitra khaiwi. Ang ano khe chwng tabuk khe kisa selfie rok nalai tongo, photo rok bujaklai tongo, hwnkhe photo rok bujaklai jaga jaga onek kwbangma jaga naikha chwng puja ba taklai joto mondir thugui no berai naikha chwng char pasta jaga o naikha. Norok koita jaga naikha kisa sabai di comment rok khaiwi, abo hwnkhe tai kaisa jaga o hablaikha. Obo hwnkhe oro hwnkhe Krishna lila khaima jaga o, mane Hori kirton khaima jaga o khlaio puja. Oro bo pura borok bir, jesa mondir o thang phano borok bir, borok bir, pura borok bangmani ekdom. Naidi thanglai tongo tabuk nailaina bagwi. Joto kisa kisa khe norokno phunuknai, chwngbo nainai, chwngbo mwtai khulumnai, nailainai. Hwnkhe ahai kheno norokbo choya karwi nai tongdi khalogwi. Guruji, am theke Guruji. Wow, are one more, one more, ekbar, are ekbar. Wow. Aro waisa, aro waisa, aro waisa, aro waisa. Aro waisa, aro waisa guri. Aro waisa guri kena. Tabuk khe o mondir o hangko rest khailai tongo. Khe ma Mahadev, Baba Mahadev, ma ni mondir o hablai rest khai tonglaio. Oro bo borok kwbangma selfie nanai mamang, photo bujaknai mamang. Chwng bo kisa rest khailai tongkha o mondir o, ani bwsa kainwi juta kakha tabuk hinkhe nokhor thanai hinwi. Tai kaisa jaga nainani thanai ta. Oro pura swrapsa gonta kaisa tongkha. Adha gonta rok hai tongkha ta, hinkhe tabuk khe tei kaisa jaga thanglai tongo. Nai tongdi norok bo jagani mondir rok naithok jaga kisa comment khe sabai di do. Gari phai nok. Tabuk khai kisa chalaina hinwi achuklaikha, chalai tabuk khai chawi nungwi thalai sinai ta nogo, hinkhe tai kaisa jaga nainai chawi nungwi, eko naidi naithok naithok, hinkhe tai kaisa jaga phaikha eko, oro bo mondir naithok wngkha, obo khai last oro khai bisi borok phaiya, kom borok phaikha, ayang khe lama hakchal bwlai, ayang khe hospital phaisingo puja mondir, oro nino naithok kha hai ma tongo joto ni slai, norok bo jaga naithok jaga kisa comment khe sadi. Nai chajak hinwi like share khaidi, selfie nanai bangmani photo bunai je jaga phano thangwi, oro no naithok jaga no bisi borok, oro no bisi bujago photo. Tabuk khai nogo phirok lai sinai, oro naiwi thanglai sinai ta. Hwnkhe obo khe first chini bazar o hapkhe no o mondir malai o, obo se hapjakliya oro khai. Obo khe Bullet Club oro hwnkhe borok bo bir thangphuru video kisa khai twi phaikha. Mela thangwi phailaikha tabuk hwnkhe iko pani puri pai twi phaio. O khai chicken rok pai twi phaio. Iko momo. Obo khuluk diba? Kon kon. Chana nang.